Tini kokti sal, 2nd October 2022, Matarbari RD block ni South Maharani ADC village panchayat khobjak Wamlai ICDS center ni saktharmung bai amchoini chakra chakrajwkrokno twiwi kaisa panda songchajakha. A pandao joto manjaknai chakra chakrajwkrok bata 2000 manmani tei pujao free ration manmano twiwi khatungma hambai yapharlaikha PM Modi tei CM Doctor Manik Sahano. A pandao manjak phaikha Maharani Chalagangni MDC borom gwnang Somrat Jamatia, Jamatia Hodani Moyal Panchai, Marandi Moyal Panchai borom gwnang Bipod Mongol Jamatia, ICDS ni sebuk borom gwnangjwk Choron Bhakti Jamatia no khobwi tei amchoini mwng gwnang adongrok. Tei oro phai manjak phainai Choron Bhakti Jamatia, tei Jita Devi Jamatia, tei chini Marandi Moyalni Panchai, tei joto oro ani ama babani soman, okra chakra ani khulumung yapharwi kok thai thaini sanai. Tini chwng oro main khe achuk laimani agenda khe nirok kisa busi nadi. Tamani hwnmale je somoi nirokno nirbachon ni sikang, 2018 son ni sikango Modi saklaimani tongo, saklaikha je BJP sorkar phaikhe nirokno 2000 batta rwnai, jara bwrwiswk bura batta mai tongnai rokno 2000 batta rwnai hi. Othocho maya kho sikang kwbangma chwng podre po kok khna lakha, kumunni party ni kok rokno chwng khna laikha. 2000 batta rwnai hwnma se maya, tak jora tei maya, BJP sorkar bosomni dalak ei bohai rokhe kok samani tongo. Phiya ba sorkar jokhon tei achuk la hwnkhe se lockdown wng paikha laha. He deba lockdown se koi ni koi, lok ni okha laigra maliya, koi ni koi office phai laigra maliya, hwnkhe 2 bochor somoi thang paigra laha. Hwnkhe official ni samung tangjakgra maliya wngkha. Hwnkhe jokhon se tabuk 2021 lai ta 22 o phai laha. 22 o phai matro de 2.5 bochor, 2.5 bochor samung tangmano sorkar. Tak nirok vote rogwi je tabuk Tripura o BJP sorkar tei phaimani ekmatro 2.5 bochor se samung tangma kho. Kintu somoi le 4.5 bochor thangna thik na. Oro bisingo corona ni madhyome kwbangma samung tangmani bisingo no late wngha. Oro bisingo se twang phikha tabuk je Gramin Bank aigi chini account tongmani, account tongmani se tabuk Punjab Bank wng thangha. Hwnkhe Punjab Bank wng thangha hwnkhe ba chini account rok transfer ma khaina ha. Boni bangwi chini samajik amani kwbangma sabai laha, oro chini minister rok, minister rok bo sakhlai laha. Oboni bangwi no chwng 2 mas ni late jeta maya tongmani, tani maya hwnmale o gram ni abo chini Gramin Bank si tabuk hothat khe kuno jaga chini yang ya phano Punjab Bank thangha. Aboni bangwi no government sogi ma tongna 2 bochor, are 2 mas. Hwnkhe 2 mas tongmani bisingtwi takni undi rok 2 mas ni bokaya ma bai laha namle. Ma bai lahano ma khe ma sadi maya kho khe maya kho, jara maya kho, bo protekta Anganwadi center didimoni rok bai communication wngdi. Ebong jan ja account bo haino kagoj potro, main khe kagoj potro sini rok thik tongdi. Kagoj potro mase mase check khlaijak di, update khlai lai di, bo si main khe. Ar tasara jokhon te sorkar ghoshona khaimani sathe sathe CPM, chini sorkar CPM tongphra, CPM sorkar tongphra 25 bochor tongmani 700 taka bai 25 bochor katorwi klangkha. Kintu BJP sorkar phaila khe 700 takani 1000 khlaikha, 1000 ni tabuk ei mas orthat September mas ni 1 tarik theke tabuk nirok 2000 khlaiwi batta nai. Bwskang mas jokhon te September mas phainai, aphuru khe nirok 2000 khlai manai ha. Aboni bangwi no message nirok bwswk bura batta rokno, jara manai rokno ang onurodh khaio, chwng khe chwng bikhra, chwng khe aswk no ma uansuknai je dol, je sorkar charwmaya, je sorkar khlaimaya, bono hoda hoda kok samano chwng bisa chai tongya, je kok bai, khuk bai, yak bai wngnai sorkar, bono no chwng bisa ma chanai. Tamani hwnmale jokhon te agi nirbachon ni sikang protishruti roi klangkha je nirokno mairung magwnang charwnai hinwi. Je sorkar phaimani, kuno sorkar no mairung magwnang ma chaya kho, kintu chwng hai bikhra rok jara ration mairung kaisa bai tongnai, kheto mojuri khai chanai, ebong buihai jaga jumi kwrwi rokno tabuk jora tei Modi sorkar mairung free rogwi tabuk charwi tongkho, ebong tei 3 mas chori phiboni bangwi bo tak sakhlai tongo. Haini bangwi chini Doctor Manik Saha, Mukhyamantri no chwng dhonnobad rwui tinini o soba nirok jotono tini chini Mukhyamantri Doctor Manik Saha no chwng dhonnobad ma rwnai, swagotom bo ma rwnai, tei bwskango bono teibo kaham khlaigwi boni kokni mote, boni protishruti mote palon khlaina bagwi chwng bono chubachu ma rwlainai. Haini bagwino takhuk tei bukhuk sono onurodh khlaio je sorkar chwng je achai phaimani tabuk jora tei omo hai sorkar khe chwng nukya kho. Haboni bagwino je chwngba ma chawani si ma nainai, elaka unnoti khaiwani, chini bwsa bwtwino unnoti khe tisawani, lekha pora khlaiwi tisai twlangani, bono se chwng ma uansuknai. Naidi, kwbangma chwng Congress bo khlai phaikha, CPM bo khlai phaikha, bibhinno party chwng bibhinno khlai phaikha, kintu joto kok sago oto khaimaya. Kintu o sorkar je somoi Modi sorkar tongsak, chwng khlaimani nuk tongo. Chwng agi o birchwk bata nawani hinkhe line rwngwi jindabad jindabad ma hugo. Agi o khithai nawani hinkhe line rwngwi jindabad jindabad hima holaio. Agi o nok nawani hinkhe bo line rwngwi jindabad jindabad ho. Sudu nok ya, sadharonto rega khai chawani, card khaiwani porjonto ye belai kwchwng mas mas rwngwi bosor bosor rwngwi chwng jindabad hoi ma thango takhukrok. Kintu jokhon te BJP sorkar phaikha no keno CPM ke Congress ke kwchak kuphur hoyagwi keno colour saigwi ek nagare chwng rega card bo khai rwo, ek nagare khithai bo rokha, ek nagare nok bo rokha, nok tongwi chajanai mairung bo rokha, mairung tongwi mai chagwi khijanai khithai bo rokha, ebong mai songwi gas cylinder porjonto rokha. Bono chwng chini bwkhao ma tongnai takhuk bukhukrok. Bo se chini bwkhao ma tongnai, kintu je romaya bo kok haya sago, je romaya bo kok kwrwng sao, kintu chwng bo sorkarno kok samani bisingtwi samung tang, bono se chwng gyano ma tongnai. Areng areng huda tatal sagwi dol dol khaiwi bandejagwi chwng kwbangma thokejak phaikha, kintu tabuk chwng tei thokejak le hinwi chwng salai. Teibo sai tongo takhukrok, chini Narendra Modi, chini Prime Minister tama sakha, North East no mamlai sai kuchuk, orthat chini bukung bara rokno mamlai sai kaham khlaiyani bagwi, rwngjak bai sijak khe khlai thani bagwi borok tama khlaikha, tabuk chini bwsa bwtwi, chini kusu kwba, chini busu bwsai no, chini kusu kwba rokno tak tama khlai tho, tabuk twrwk twrwk khe rwngjak bai sijak khe tisawani bagwi, tabuk school free khlaiyani bagwi tabuk chwng naijak tongo. Tak chini idaningo tabuk ani uansukmani bisingtwi ebong elakani joto bwrwichwk bura hoite somaj hoite bora ano jukti romani bisingtwi o elakano ang chwng sarawani bai ang twrwk twrwk samung tang tongo takhukrok. Aboni bagwi tak chini Tihorchwng school o Ekalavya school khulogwi chini kusu kwphano, chini next generation no, chini busuk bwthai rokno oro class 3 theke 12 porjonto pore rwani bagwi ang sakthari tongo, chaitogwi tongo takhukrok. Kintu nini pha sinango, nini chubachu sinango, nini chubachu, ma phani chubachu, takhuk bukhukni chubachu kwrwi hinkhe kuno sombhob wngya, nini chubachu si ang nango. Tei sudu baiya elakani tabuk o rasta khaimani, tabuk o lama chwng hin tongmani, sudu ani uansukmung bai, dolni uansukmung bai ang DM, SDM, MLA, minister no proposal wng bai si omo samung tangjago. Ebong jaga jaga ta elaka o jara twi kwrwi, oro jaga bo ang twi kairogwi tabuk automatic twi mawani prai ma nunglaiwani cheng tongo, pipe rok phoi tongo takhukrok. Aboni bagwino chwng sudu bukhuk baiya samung ma phunai elaka o twma bo dorkar, elaka o chini twma nang, nirok borok bukhuk bai saya hwnkhe ang bo siya khanai. Nirok saphaima ba bisi ang bo tangmano. Aboni bagwino twrwk twrwk khe je nangmani chini elakani joto nangmani samung ang tang tongo. Nirok borok ano chubachu rwma bai, nirok borok tangdi hwnma maino jaga jaga para hoite, elaka hoite, nini lama theke, twi theke, current theke, sob kisu tabuk ang tang tong takhukrok. Ar jekhane sekhane bwskango bridge kwrwi, oro jaga o bridge rwani bagwi chaitoklai tongo chwng. Minister ni oro ang proposal rwjak, DM ni oro proposal rwjak. Jodi se maya phano twrwk twrwk chwng mai to tongo, twrwk twrwk teibo jekhane sekhane maya no waisa bai maya phano twrwk twrwk aste aste nalainai. Chwng main khe mudda kok khe chwng kha maloknai, dojjo ma tongnai bo se takhukrok. Aboni bagwi nirok borok uansuk thai, nirok borok ani sai bukto bugi, nirok ama ma phani soman, nirok bwswk bugwi phaikhana, kita bwswk obab obijog khe khlai phaikhana, chwng bono ma buchinai. Bo sorkar no chwngno tabuk jora twi maya pungcharwi tong. Tini twi jodi se chwng mairung free maya hwnkhe, chwng hai bikhra rok, chwng hai bikhra gore gore thangwi chwng tini Sorgo raijo twi songkha. Kichingkha. Haikhe je corona somoyo ebong tabuk jora mairung magwnang charwi tongmani chini Modi sorkar, chini Tripura raijo khe phano agi to Biplab Kumar Deb tongmani tabuk Manik, abo Doctor Manik Saha, tabuk bo je mairung mangnang sarai tongmano masa mano khuchi de wngjak kha. Khuchi wngma ha. Eke elaka o jeta lama, twi, chini sorkar ni madhyome tabuk ang tang tongmani. Botero nirok mokol bai nuk khana bwle. Eke bo mokol bai nukmani sita elaka o motamuti lama hoite twi hoite wngmani bono nirok khuchi de chakha. Khuchi chakha. Eke nwng kisa chini BJP sorkar phaimani khuchi chamani bisingtwi kisa kok thai chini sadi. Sadi. Ayang tu nahati. Acha, abo yang nahai sadam ya. Poriborton, ani jano, rajyo sorkar ya chwngno, rai saya chari. Ake jano naki 25 kg mai, bo 50 kg mai, 30 kg mai rok bo, abo bo 60 kg mai kha. Ama ya sorkar rajyo de de de. Obo chwng le ma bura buchuk, ani buchuk ho, buchuk ba kho, ani apsa ho, bo bipalang bo, bo ni ka, kari kami amo, ka chwng ma ri, phi mai, sorkar rajyo phi ma tong. Abo simi mo ya, bo sama nang se, bo je sorkar tong ba mo ya. O sorkar kono CPM Congress, kono CPM Congress hindi kha, kha, kha. Kha de. Kha ya na bole, joto bai tong na bole. Joto se sorkar kha. Ano to bo BJP se pise BJP. Pi ma khe kheo. Moila tela ma khibi ye samang bai khibi ye khibi ye bai khibi ja ye. Bo se joto bidang ma poriskar. Ani ko borok nang thok sina. Joto ya phokore.